Таһаан норуот эмдин театральнай киинигэр кэллибит, ол курдук ардах, ону кытта улахан буурҕа түспүтүгэр улахан хоромньуга тахсыбыттарын көрөн истэн эрэбит. Ол курдук бу козырекпут, бу маны бүөлээн турбут туох оолук көтөн манан сытар. Көрөҕүт дии. Ардах Хунтаарга да, куоракка да тохтолох түһэ турар. Онуоха бу Бартаан норуот эмдин театральнай киинин иккис этээгэр мозаика хоһо маннык буолан турар. Үрдээх. Эмиэ элбэх күчүмэҕэйдэр тахса тураллар. Ардах кып-кыратык таммалыы турар кэмигэр иһин биир хардьыттан таммалыы турар курдугу иис хоһугар маннык көстүү. Сатаамар олох барда ииката. Үлэлиир условия ыарахан. Халгы барабыт. Ол баран көрдөххө бу. Түһүлгэ хо кута. Оо, ото иэдэй бүттүөт да. Бу харайданнахха эрэ дьылы булбут. Курдук. Буоллаҕына ити түһүлгэ кэмтэн кэлэ хоско бу биһаҥ оҥостон үлэлээн хамнаан испиттэрэ барда. Эмиэ ол маннык хоромньу буолбут. Оо, дьэ бу уокка туорайан кутталаах буолбут эбит да. Оо, дьэ бу көрү таммалыаҕай турар. Это бу аҕыйах мүнүүтэлээх күүстээх тыал түһэн бу арайбыт. Тугун Барта хуурайан. Ону ылан хуорхан тэллээн кутугулана быраҕаҥасты. Хороҕой түннэти быраҕаллайта. Сток этээс гримернайыгар быһылаан хобу. Маныаха диэри түспүт. Гримернайга эмиэ оннук хаттыына. Быһыына кэллибит. Маны хабыллааны туох диэн били уоту умаппаппыт тойтөргүн утталлаах. Ону бу барда истиэн иһинник. Ол түнэн эмиэ. Ол көрөҕүттү, ырдытылан көстөрдү. Инэн барда тесте турар. Бу гардеробка бастык этээске эмиэ тесте турар. Маннык.